O le a tatou tapuai atu i le Atua. Ia outou saili i le Alii manu o mafai ona maua o Ia. Ia outou valaau atu ia te Ia manu o latalata mai o Ia. Ia lafoai e le ua amio leaga lona ala, ma le tagata agasala ia lafoai e ia ona manatu. A ia foi mai i le Alii, ona alofa mai lea o Ia ia te ia, auā na te matuā faamagaloina. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Paia e lo matou Tama e faavavau, o le ou le malosi ma le pule aoao uma lava. Ua faanaunau atu o matou loto i lau afio i lenei taeao. Ua matou sauni e osi le taulaga ma ofoina atu le tapuaiga i lau afio. Liligi maia lou agaga le Alii e, papatisoina i matou uma taitoatasi, ia matou faia ai lenei sauniga i le agaga ma le faamaoni, ma ia iu atu mea uma i le viiga o lou suafa. Ona o Iesu ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le a tatou pese i le viiga o le Atua e 302. 302 le viiga o le Atua tatou te pese ai. O le a tatou faalogologo i se upu mai le Afioga Paia a le Atua. Tusi filifilia mo lenei taeao, ua maua mai lea i le feagaiga tuai. Tusi a le Perofeta o Ieremia o lona mataupu e 19. Faafofoga o le a ou faitauina ni nai fuaiupu. O Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua faapea ona fetalai mai o le Alii, alu ia, ia e saili se fagu o mea e fai ipu o mea, tou te o foi ma nisi toeaiina o le nuu, ma nisi toeaiina o le aufaitaulaga, ma ia alu atu i le vanu o le atalii o Hinoma, i le mea e ui ai i le faitotoa o le fai ipu o mea. Ma ia e talai atu i lea mea o upu ou te fai atu ai ia te oe. Ia e faapea atu, o outou tupu o Iuta, ma e o nonofo i Ierusalema, ia outou faalogologo mai i le Afioga a le Alii, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii o au, le Atua o Isaraelu, faauta, ou te faaoo mai le malaia i lenei mea, e taitasi uma o e faalogologo ai ma taalili ai ona taliga, auā ua latou tuua au, ua latou liua foi lenei mea, ma ua latou faamu ai mea manogi i atua ese na latou le iloa, o i latou, po o latou tamā, po o tupu o Iuta, ma ua latou faatumuina lenei mea i le toto o e le sala. Ua faia e i latou o mea maualuluga a Paala, e susunu ai a latou fanau i le afi e fai ma taulaga mū iā Paala. O le mea lea na ou poloai atu ai, pe fai atu ai, ou te le i manatu foi i ai. O le mea lea faauta, o le a oo mai ai ona po, o lo o fetalai mai ai le Alii. E le toe igoa ai lea mea o Tofeta, po o le vanu o le atalii o Hinoma, a o le vanu o le fasi. Faamanuia tele mai le Atua i lo tatou faalogologo a o fetalai mai Lona Agaga e ala i ana Afioga Paia. Ia tumau atu pea i le Atua e toatasi le mamalu ma le viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua Tolutasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. Amene. Ua maua le matua i le tusi sa ou faitauina mai le feagaiga tuai. Ieremia o lona mataupu e 19, ua ou filifilia le fuaiupu e 4 e avea ma matua e faapea: Ua latou tuua au, ua latou liua lenei mea, ma ua latou faamu mea manogi i atua ese. Ua latou le iloa po o latou tamā, po o tupu o Iuta, ma latou faatumuina lenei mea i le toto o e le sala. O le manatu autu o le lauga e tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso o lenei taeao e faapea: Toe faufau sootaga o le feagaiga, Atua ese o le feagaiga tuai. Toe faufau sootaga o le feagaiga, Atua ese o le feagaiga tuai. Rebuild covenant relationship, false God in the Old Testament. O le sootaga a le Atua ma lona nuu o Isaraelu, na tupuga mai ia Aperamo ma lana ava o Sarai. E le o se sootaga na faia faasamasamanoa pe na tupu mai faaleiloga, e leai. Na osi aloaia le feagaiga ma fetalai atu le Atua, o outou o lou nuu, a o au o lo outou Atua. Ua ia tautino atu foi, afai tou te tausi i au poloaiga ma savavali ma le faamaoni i au tulafono, ma faia au faamasinoga ma le amiotonu, ona ou faamanuia lea ia te outou ma a outou fanau, e oo i le tupulaga e tolu ma le fa. Ae afai tou te lafoai ia te au ma tapuai i Atua ese, ona ou faaumatia lea o outou i le pelu ma le oge ma le faamai, ma faataapeape lau fanau. O le upu moni, na inu malie Isaraelu i le manuia o le Atua i taimi o le sologa lelei o le mafutaga. Ua molimau tagata e moni lava, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Paga lava lea, e le i tumau le mafutaga a le Atua ma Lona nuu, auā ua soli e Isaraelu le feagaiga. I le vaega o le tusi sa ou faitauina mai le feagaiga tuai, o lo o faaalia ai le popole ma le atuatuvale o Ieremia ona o le matamataita o tagata ma le faasauā. Ua fiu lava le perofeta e tuualaga, ae leai se tagata e fia faalogo mai, auā ua feū taliga ma ua maaa loto o tagata. E ui lava ina taumafai atu le perofeta i tagata o Saiuta ina ia toe fo'i mai i le Atua ma le loto salamo, ua siliga taliiseu se faamoemoe ola, auā ua faauli ulito loto o tagata. O le mea matautia na vaai tino i ai Ieremia, o le avatu lea e matua o a latou fanau e osi ai le taulaga ia Paala. Ae le gata i lea, ua latou matauina le sasao faaafi o le amio leaga ma uiga le taupulea o tagata. Peitai, a tatou faalogologo i mea matuia o lo o aliali mai i le lotoifale o le tatou atunuu, ona maofa lea o le mafaufau i le tetele o suiga ua aafia ai si o tatou atunuu. O le fesili ua tulai mai, o le a nei le mea e tatau ona fai? Peitai ua faapea mai le manatu autu o lenei taeao, toe faufau sootaga o le feagaiga. Peitai e manatu le failauga, e le o se tatou mea lena, auā tatou te le i osi feagaiga ma le Atua. O Isaraelu o le nuu filifilia o le Atua, o tagata o le feagaiga. A o Samoa, o tagata o le faavae. O lona uiga, e tatau ona tatou vaai totoa i ala e faufau ai sootaga o le faavae. Tatou te toe foi lava i tua e aoao ma toe faamanatu i a tatou fanau tu ma aga mamalu sa soifua ai o tatou matua ua mavae atu. Sa latou faatauaina le va fesootai o tagata, ia malamalama le fanau i le va tapuia ma matua. E malupuipuia foi le fanau i le tausiga a matua. Ia iloa foi e le tuagane lona tuafafine o lana feagaiga tausi. Faapea foi le taulealea i lana tautua i le matai. O le soifuaga o tagata Samoa e tuumatamaga mea uma. E leai se tagata e soona laa se vae pe sii se lima. O nei mea uma e tapue ma faafailele i le upu a le Atua. O le faamoemoe maualuga o le tatou Faavae. Ia soifua mamā ma ia ola faapaiaina lo tatou atunuu. Samoa e ma lau faafofoga tapuai i lenei taeao, ua tatou molimauina suiga ogaoga ona o tu ma aga mai fafo ua tauau ina lepeti ai le saogalemu ma le toamalie o le lotoifale o tatou aiga. E ui lava ina leai ni tupua e pei o paaala sa ositaulaga ai tagata i a latou lava fanau, peitai o paaala i nei ona po, o faalapotopotoga e pei o Malo Aufaatasi. A latou Tulafono ua talia e le tele o Malo o le lalolagi, ua latou talia le faafafanoina o maitaga a tina ma tamaitai. E ui lava ina matautia mea o lo o tutupu mai, e tatau ona tatou mataala, e tatau ona tatou vaavaai totoa ina ia o tatou iloa ituaso e le taugalemu ai le gasologa o le soifuaga. A tatou vaavaai i mea o lo o tutupu i le lalolagi, ona popoe lea o le taofi o le failauga. Tatou vaavaai i mea e aumai e le Faalapotopotoga o le Soifua Maloloina o le lalolagi. O mea nei o tui ua afaina ai le tele o le soifua maloloina o tagata. O ai e aafia ai? Ua tele fanau ua aafia ai lo latou soifua ma lo latou saogalemu. Pei e foliga e naunau mai e alofa i a tatou fanau, ae le iloa e nei tagata a tatou fanau. They don't know even our children's name. Why should they concern about our children? O tatou o matua, tatou te malamalama lelei i le tausiga o a tatou fanau. O le mea lea, a tatou fetaiai ma mea faapenei, fesili i le Atua, vaavaai i lau Tusi Paia, po o le a se upu a le Atua e limataitaiina ai le soifua ma lapataiina ai i tatou uma. E oo lava ia Iesu, le pepe meamea na lamatia lava lona soifua a o itiiti o ia. Saili e le tupu o Herota ma fitafita e fasioti ia te ia. Leai se mafuaaga. A o le a le tali mai a le Atua? Tali mai lava i le loto faamagalo. Paia e o lau tapuaiga Samoa i lenei taeao, o le faamalosi lena o le talalelei mo tatou uma. Ua tele faafitauli e aafia ai le ola o tagata. O le Atua, o Lana puipuiga malu e saogalemu ai i tatou. E le mafai e le atamai o so o se tagata ona puipuia i tatou i mea e le oo i ai lo tatou iloa ma le tatou vaai. E le o le mea ea lea tatou te tulivae ai i le Atua ma tagi atu i Lana puipuiga ina ia malu le soifua o lo tatou atunuu, aemaise le taape atu i feau ma galuega o tiute ma faiva, o aoaoga a le fanau, e leai se isi na te iloa. Na o le Atua na te silafia mea uma ma puipui mai i tatou mai mala ma puapuaga. O se feau faamalosi lena a le talalelei, le paia e o le tatou atunuu i lenei taeao. Tau ia ina ia manuia lou alofaiva i lenei taeao i feau ma galuega. Ia malupuipuia lou soifua ma lo tatou ola i aao agalelei o le tatou Matai, ma ia tumau atu i Lona Suafa le mamalu ma le viiga e faavavau, e faavavau lava. Amene. O le a tatou faasaga atu i a tatou talosaga, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese lo matou Tama e faavavau. O le Atua lava la ua fio o le alofa, ma le alofa mutimutivale uma lava. O le Tama o le faavavau ma le Alii o le filemu. Lau afio lava o le Atua o nuu ma malo, o le Atua o lanu ma gagana, o le Atua e pule aoao i mea uma lava. Ua matou vivii ma faafetaia lou agalelei, ina ua alafai mai lou atunuu i fanuga lelei, i le ola fou ma le malosi faafouina. Faafetai Tama i lau tausiga ma lau leoleoga i le soifua ma lo matou ola. Faafetai o lo o manuia Samoa e afua mai i o matou taitai, taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, faapea pulega a matai, nuu ma afioaga, tagatanuu uma e oo lava i se ua aupito itiiti o matou fanau. Faafetai Tama o lo o manuia lau Ekalesia ma ana feau. E ui lava i le tele o faigata ma faafitauli ua luitauina ai le soifua ma le ola o lau aufaigaluega, faafetai Tama e te le o tuulafoai lava i matou o lau fanau. Faafetai i lau faasoa i mea lelei ua matou maua mai fua o le laueleele e ala i a matou faatoaga o meatoto, o lafumanu ma atinae eseese, faapea le tamaoaiga o le sami ma le gataifale. Ua matou tautino le Alii e, ua leai lava se mea matou te matitiva ai. Faafetai ona o a matou fanau, o le lumanai manuia lea o matou aiga, o le nuu, le Malo faapea foi le Ekalesia. Faafetai le Atua i au Afioga Paia ua matou faitau ma faalogologo pea i ai, o lo o aumai ai upu o le ola e e taitaiina ai pea le soifua o i matou o lau fanau. Faafetai le Atua i lou Agaga Paia o le matou fesoasoani sili, lou Agaga o lo o tautoaluaina o le matou vaivai, faamalosiau i taimi matou te le atoatoa ai, e faamafanafana i taimi matou te faanoanoa ai, ma faatupuina lo matou malosi i taimi matou te moomia ai le fesoasoani, ina ia sologa lelei a matou feau ma galuega. O la matou faafetai sili Tama, o le faaolataga na saunia e Keriso, e ala i Lona maliu ma Lona toe soifua manumalo mai le tuugamau ma le oti. Ia tumau atu i lou Suafa le mamalu ma le viiga e faavavau, faavavau lava. Le Atua amiotonu e, e leai lava se mea e lilo i lau silafagaati. Ua e silafia lagona o matou loto, ua e silafia foi o matou manatu. Ua matou o atu lava i ou luma i le agaga maualalo, matou te toele ma faatoese atu, aua o i matou lava o tagata agasala, tagata eleelea ma le fouvale, o le fotu o le agasese. Ua matou le tausi i au poloaiga, ua matou soli i au Tulafono. Ua tuuinanau o matou loto i mea faatauvaa, o mea ia e inosia i ou fofoga. Matou tatalo le Alii e, faapalepale mai lo matou vaivai. Faamagalo o matou taitai, pe afai ua le atoatoa le faatinoga o latou tiute, e le gata i le taitai o le Malo, taitai o Ekalesia, ae faapea foi pulega a alii ma faipule i nuu ma afioaga. Matou tatalo le Alii e, ua leai lava se mea e lilo i lau silasila mai. Matou tautino atu, Ua matou taumamao lava ma ou ala. O le mea lea ua matou sulufai atu ai ma le agaga maualalo lava, ia e alofa, faamagalo mai i matou i mea uma ua matou sese ma vaivai ai. Ua faanaunau atu o matou loto le Alii e, sina ma taua o le toto paia o Iesu Keriso, ia fufulu mama ai lo matou eleelea, ma ia magalo ai o matou sese ma agasala uma. Le Atua faafofoga tatalo e, ua na o lau afio lava e malie ai o matou loto i mea lelei uma. O matou tatalo le Alii e, ia totō mai au faamanuiaga i luga o Samoa ma ona tagata. Faamanuia i o matou taitai, taitai o le Malo ma taitai o Ekalesia, faapea pulega a matai, nuu ma afioaga. Ia saga faaauupegaina i latou i lou tumu faaleagaga, ina ia mafai ona taitai Samoa ma ona tagata i ala amiotonu ma tausia tagatanuu uma i le alofa ma le faamaoni. Alofagia nai a matou fanau, fanau iti o feagai ma aoaoga, faapea foi tupulaga talavou i alii ma tamaitai. Le Atua e, ia e alofa, puipui lo latou soifua mai mala ma puapuaga, aemaise o mailei a le alii o le lalolagi, e lamatia ai lo latou saogalemu. Alofagia nai a matou fanau i tupulaga talavou, ia faainoinoina i latou i mea faafiafia a le lalolagi, ua avea ma mailei e lamatia ai lo latou ola saili atu ia te oe ma lou finagalo. Ia maua pea lo latou malosi, le mafaufau lelei, e faafoeina ai o latou olaga ma le faautauta, ina ia aoga lo latou malosi e tautuaina ai lou finagalo. Matou tatalo le Alii e, faamanuia i le Ekalesia ma ana galuega, aemaise o le soifua molimau o le aufaigaluega o lo o feagai ma le tausiga o aulotu i nuu ma afioaga. Ia latou maua pea le agaga o Keriso, faafoeina ai ma le fiafia le feau ma le galuega, ina ia le iuvale le malosi, a ia viia ai lou suafa. Matou tatalo ma manatua i latou ua faataotolia i mai o le tino, ia lagomaluina o latou taotoga tiga i lou alofa tunoa. Alofagia le alausu Samoa i lenei taeao, feau ma galuega o tiute ma faiva, e le gata i latou o lo o galulue i le fanua, ae faapea foi i latou o lo o fagotaina le gataifale. Ia malupuipuia i latou uma i lou alofa tunoa. Matou tatalo le Alii e, ma manatua i latou o feagai ma faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ia e alofa, tausia ma leoleoina i latou i le ulufafo ma le ulufale, faamaise ma faamafanafana i o latou loto mafatia. O matou tatalo ia le Alii e, faatasi ai ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, matou ofoina atu uma i lau afio ia faia i ai lou lava finagalo, a o le manuia ma le filemu o lau afio lo matou Tama, o le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ma le mafutaga lilo ma lou lava Agaga Paia, nei e faavavau, e faavavau lava. Amene.